on avait pris les femmes et les enfants de David, on les a emmenés en captivité. Ieri abbiamo visto che avevano preso le donne di Davide e i suoi figli e sono stati fatti prigionieri. Mais ce soir, nous parlons de la prison d'un chrétien. Stasera parleremo della prigione di un cristiano Rempli du Saint-Esprit. pieno dello Spirito Santo Qui a marché avec Jésus. che ha camminato con Gesù. La Bible nous dit ceci. La Bibbia ci dice questo. Que c'était au temps où le roi Hérode se plaisait à maltraiter l'église. Era l'epoca dove il re Erode aveva il piacere di maltrattare la Chiesa. Je vais dire à quelqu'un, Voglio dire a qualcuno, quand tu pleures, quando tu piangi, quand on marche sur toi, quando si camminano su di quand te, tu es dans des soucis, quando tu sei nelle dans la preoccupazioni, pauvreté, nella quand la povertà, maladie te terrasse, quando la malattia ti mangia il y a proprio. des gens qui sont contents. Ci sono persone che sono contente. Est-ce que tu me comprends? Mi capisci? Il y a des gens qui sont contents. Ci sono persone che sono contente. Et la plupart du temps, E la maggior parte dei dans le tempo, spirituel, nello la spirituale, personne qui te fait mal la persona che ti fa male n'est pas loin de toi. non è lontano da te. Joseph, Giuseppe, ses frères l'ont vendu. i suoi fratelli hanno venduto. Ils savaient que Joseph a été vendu. Sapevano che Giuseppe è stato venduto. Mais ils ont refusé de dire à leur père la vérité. Hanno rifiutato di dire la verità al loro padre. Donc, Dunque, la personne qui a vendu ta vie dans les ténèbres la persona che ha venduto la tua vita nelle tenebre n'est pas loin de toi. non è lontano da te. Lève ta main, dis merci Seigneur. Alza la tua mano e di grazie Signore. La personne qui détruit ta vie, La persona che distrugge la tua la vita, personne qui bloque ta vie, la persona che blocca la tua la vita, personne qui ensorcelle ta vie, la persona che sta incantando la la tua vita, personne qui t'a maudite, la persona che ti ha maledetto, la plupart des temps ne sont pas loin de nous. la maggiore parte del tempo sono sempre Ce lì sont des vicino a gens qui te. connaissent nos vies, Sono persone che ce conoscono le sont des gens nostre vers qui vite, nous nous confions, sono le persone a chi noi ce ci sont des confidiamo, gens à qui nous disons les secrets les plus cachés de nos vies. sono le persone a chi noi diciamo i nostri segreti più nascosti. Hérode Erode se plaisait gli piaceva à maltraiter l'église. maltrattare la Chiesa. Il y a des gens Ci sono persone, qui sont contents sono contenti quand tu échoues, quando tu fallisci, quand tu pleures. quando tu piangi. C'est pourquoi, bien aimé, Ecco perché, carissimi, écoute-moi très très bien. ascoltami bene. Vous savez, quand Diana est morte, on a montré à ses enfants étaient dans les 8 ans, dans les 10 ans. On leur a dit, un prince ne pleure jamais devant les gens. Hanno detto ai figli di Gad che un principe non piange mai davanti alla gente. Les chrétiens sont remplis de compassion démoniaque. I cristiani sono pieni di compassione demoniaca. Vous voulez que les gens aient pitié de vous. Volete che la gente abbia pietà di voi. Toi, tu sais pas quand tu pleures devant les gens. Moi, vraiment, on m'a appelé, j'ai des problèmes. Les gens, c'est vrai quand tu parles. Quando tu vai a lamentarti davanti alla gente, ah, mi hanno chiamato, sono pieno di problemi. Appena tu vai via, dicono, ecco. La ti Bibbia guardano. dit, La Bibbia dice, dans ma détresse, nel mie j'ai crié à problemi, l'Éternel. io grido Et all'Eterno l'Éternel m'a répondu. e l'Eterno mi ha Quand tu risposto. es dans la détresse, Quando tu sei nei ne problemi, parle pas à n'importe qui. non devi parlare a chiunque. Parce que le monde des ténèbres Il mondo delle tenebre marche avec l'information. cammina con Vous l'informazione. savez, dans le monde, Sapete, nel mondo il y a le service d'information. c'è un servizio di C'est informazione, un service où on investit beaucoup d'argent. è un servizio dove viene investito C'est molti le soldi. service qui sécurise la ville. È un servizio che rende sicura On una appelle ça città. l'intelligentsia. Si chiama l'intelligenza. Dans le monde des ténèbres, Nel mondo delle ils ont tenebre besoin de l'information. hanno bisogno dell'informazione. Touche quelqu'un à côté de toi. Tutti quello che è vicino a te, Dis-lui tes secrets, tu les dis à qui? chi è vicino a te, digli, ma a chi dici i tuoi segreti? Alors la Bible nous dit, La Bibbia ci dice, Hérode Erode se plaisait. si piaceva, Il était compiaceva, content de maltraiter quelques membres de l'église. era contento di maltrattare alcuni membri della Chiesa. Il a tué Jacques. Ha ucciso Giacomo. La mort de quelqu'un fait plaisir. La morte di qualcuno fa piacere. Écoutez, les sorciers, quand tu meurs, d'abord, quand on t'envoûte, on t'appelle chèvre. Prima di tutto, quando tu vieni incantato, ti Quand chiamano on te capra. manger, on t'appelle, notre chèvre là, elle est déjà, elle a de la graisse là, on doit la manger. Ecco, loro dicono, ah, la nostra capra è piena di grasso, adesso dobbiamo J'étais une mangiarla. fois parti en Belgique, rapidement, Una volta sono andato in Belgio, je parlais de ces choses. parlavo di queste cose. Et quand je parlais de ces choses, Quando parlavo di queste dans cose, la salle, nella sala il y avait deux personnes, c'erano due persone, une blanche una bianca et un noir. e un Ces nero. deux personnes, Queste due persone, chacun dans son coin, ognuno nel suo angolo, étaient entrés dans le coma. erano entrati in coma. Pas quand je prêchais, mais avant.
Non quando io predicavo, ma Les prima. deux avaient vu Jésus. E tutti e due avevano visto Ils Gesù. avaient vu la révélation de Jésus. Avevano visto la rivelazione Chacun dans di son Gesù. Ognuno accanto Et les suo. choses que je disais, Le cose che io dicevo, ils ont dit, pasteur, comment toi tu connais ces choses? hanno detto, ma pastore, come fai a sapere Ça, queste ce sont les cose? choses que le Seigneur nous a montrées dans l'au-delà. Queste sono le cose che il Signore ci ha fatto vedere nell'aldilà. Et quand on parlait, Quando parlavamo, ils m'ont dit quelque chose. mi hanno detto una cosa. Tu sais, tu vois dans la sorcellerie, Vedi, nella stregoneria, quand quelqu'un meurt, quando qualcuno muore, son esprit est encore là. il suo spirito è ancora lì. Quand vous voyez les gens Quando voi vedete la gente faire des révérences, ils sont en train de tourner le cercueil. Quand on dit, avant qu'on ne prenne le corps, quand on dit, on tourne le cercueil. prima di mettere giù il corpo, si dicono bisogna girare intorno al cadavere. Si cet homme n'était pas chrétien, Se quest'uomo non era cristiano, c'est à ce moment-là qu'on fait le bradage. è lì che si fa, C'est à ce moment qu'on est en train de faire la vente aux enchères. è lì che stanno facendo una vendita, l'asta, lo passano all'asta, Quand sì. quelqu'un passe, parce que ce sont des choses en esprit, Perché sono cose nello spirito. il dit, moi je donne $100 pour ce corps. Uno dice io do $100 per questo L'autre corpo, passe, il dit, moi je donne 200. l'altro dice io do L'autre passe, il dit, 200, on donne 300. l'altro C'est 300. ce jour-là que j'ai eu la révélation E quel giorno che io ho avuto la de rivelazione, pourquoi Satan réclamait le corps de Moïse. il perché Satana reclamava il corpo di Mosè. Parce que si Satan avait eu le corps de Moïse, Perché se Satana avesse avuto il corpo di Mosè, Moïse était comme un petit Dieu en Israël. Mosè era come un piccolo dio in Israele. Il allait utiliser ce corps Avrebbe usato questo corpo pour faire des apparitions, per fare delle pour apparizioni, détourner le peuple. per girare il popolo. Parce que le peuple d'Israël voyait Moïse comme Dieu. Perché il popolo di Israele vedeva Mosè come Dio. Et Dieu ne l'a pas permis. E Dio non l'ha permesso. C'est comme si Dieu ne permet pas que le corps d'un chrétien soit bradé. Ecco perché Dio non permette che il corpo di un cristiano sia messo all'asta. Mais Hérode a tué Jacques. Erode ha ucciso Giacomo. Dans la Bible, Nella Bibbia c'était Jacques qui était le pasteur de l'église de Jérusalem. è Giacomo che era il pastore della chiesa di Gerusalemme. Dans l'église que les apôtres conduisaient, le pasteur c'était Jacques. Cioè la chiesa che gli apostoli conducevano, il pastore era Giacomo. La Bible dit, La Bibbia on dice, frappera le berger colpiranno il pastore pour que les brebis se dispersent. così che le pecore possono C'est pourquoi disperdersi. vous devez prier pour vos pasteurs. Ecco perché dovete pregare per i vostri pastori. Qui prie pour son pasteur ici? Chi è che prega Ne per il mens suo pas. pastore? Je suis sous l'onction, ne mens pas. Io sono sotto l'unzione, non mentire. Que Dieu te bénisse. Che Dio ti Qui benedica. jette pour son pasteur? Chi è che digiuna per il suo pastore? Qui gêne pour son pasteur? Chi è che digiuna per il L'autre suo gêne pour le pastore? pasteur. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Vous devez prier pour les hommes qui sont élevés. Dovete pregare per gli uomini che sono innalzati. Notre combat et votre combat est différent. Il nostro combattimento e il vostro è Si le diverso. pasteur Emmanuel tombe dans l'impudicité, l'église va se disperser. Se il pastore Emanuele cade nell'impudicità, la chiesa, Mais toi, tu vis dans l'impudicité, l'église est toujours en marche. tu vivi nell'impudicità, la chiesa va avanti. On a tué Jacques. Hanno ucciso Giacomo. Hérode était content. Erode era contento. Ils ont dit, qui est le prochain? Hanno detto chi è il prossimo? Écoutez-moi très bien. Ascoltatemi Nous bene. sommes dans le champ de bataille. Siamo in un campo di battaglia. Ne te réjouis pas de la mort de quelqu'un. Non devi Ne gioire te della réjouis pas morte du di péché de qualcuno. quelqu'un. Non Ne te gioire del réjouis pas de peccato l'échec de dell'altro. quelqu'un. Non Ne te gioire réjouis del pas parce fallimento que dell'altro. si celui-là tombe aujourd'hui, Se quello là cade oggi, dans les ténèbres, ça sera qui est le prochain? nelle tenebre diranno chi è il prossimo. Tu es peut-être le prochain. Tu sei magari il prossimo. On a dit après Jacques, Hanno detto dopo Giacomo, qui est le prochain? chi è il Ils prossimo? ont dit Pierre. Hanno detto Pietro. C'est pourquoi vous voyez dans les familles où il y a la malédiction. Ecco perché vedete nelle famiglie dove c'è la Chrétiens, maledizione. écoutez-moi, l'esprit me dit de vous dire ces choses. Cristiani, ascoltatemi, lo Un spirito mi chrétien dice ne di dirvi pleure questo. jamais comme un païen. Un cristiano non piange mai come un pagano. Il y a deux endroits Ci sono due luoghi où le diable il investit puissamment dans la vie des gens. dove il diavolo investisce tantissimo C'est dans nella les vita deuils, degli uomini, c'est nel dans luogo, les nel luogo del lutto Et dans les fêtes. e nelle feste. Jean-Baptiste, E Giovanni Battista on a vendu sa tête à la fête. hanno venduto la sua testa in una festa. Dans les deuils, Nel lutto c'est là qu'il y a l'envoûtement. è lì che c'è l'incantesimo. Je vais te poser une question. Io ti faccio una domanda. Chez nous en Afrique, Da noi in Africa il y a un temps, c'è un tempo, dans les deuils, nel lutto, quand on revenait du cimetière, quando si ritornava dal on cimitero, mettait toujours un seau devant la porte. si metteva un secchio davanti alla porta. Qui a déjà vu la personne qui met le seau?
Chi ha mai visto la persona che ha messo On questo mettait secchio? toujours le seau quand les gens allaient au cimetière. Mettevano sempre il secchio quando la gente andavano nel cimitero. Quand les gens revenaient, Quando ritornavano, tout le monde tutti lavait les mains. dovevano lavare le Même mani. quand l'eau est devenue sale, Anche quando l'acqua era diventata sporca, personne ne disait non, changez de l'eau. nessuno diceva cambiate Tout l'acqua. le monde lavait les mains. Tutti lavavano le On mani. mettait ce seau-là à la porte de la parcelle. Mettevamo questo secchio davanti alla porta Qui di peut casa. me dire, là où il a vu, on a jeté cet eau-là. Chi può dirmi dove ha visto buttare quest'acqua? Aujourd'hui, Oggi vous pleurez piangete la pauvreté. la povertà. La pauvreté. La povertà. Quand tu as lavé tes mains, Ma quando hai lavato le tue tu as mani, troué tes mains, tu hai bucato le tue tu as mani. pris tout ce qu'on pouvait te donner dans tes mains. Hai preso tutto quello che potevano On est parlé avec ça dans darti. le monde des ténèbres. L'hanno preso, l'hanno portato nel mondo Est-ce que delle tu as même tenebre. pensé un jour récupérer ces choses dans la Tu prière? hai mai pensato di recuperare queste cose nella preghiera? Vous connaîtrez la vérité. Voi conoscerete la La verità vérité vous e affranchira. la verità vi renderà La vérité vous liberi. rendra libre. La vérité vous rendra libre. E la verità vi renderà liberi. Alors, on a dit après Jacques, maintenant c'est Pierre. Dopo hanno detto, dopo Giacomo e Pietro. Pierre, Pietro il a la grande tête. Il pense que parce que lui, il a marché avec Jésus, il a marché sur les eaux, on va l'avoir. pensavo che lui aveva la testa grande perché ha camminato con Gesù sull'acqua. Lo avremo. Plus tu fais des exploits avec Dieu, Più plus tu auras des combats. tu fai dei prodigi con Dio, tu avrai dei combattimenti, Quand je quitte delle ici, prodezze. quand je quitte ici, Quando io vado via da qui, vous allez peut-être dormir. voi vi Moi, addormenterete. je rentre, je gêne encore. Io ritorno e digiuno ancora, Que les démons là qui vont vous quitter ne me poursuivent pas. così che i demoni che vi lasceranno non mi inseguono. C'est comme ça. È così. Tu nous as délogés. Tu ci hai tirato fuori da qui. Ma dov'è che On andremo? doit te suivre. Noi ci On doit venir inseguiremo. chez toi. Vedremo On da doit te. attaquer tes enfants. Attaccheremo i tuoi figli. La Bible nous dit, La Bibbia ci dice, vous connaîtrez la vérité. voi conoscerete la verità La vérité vous e affranchira. la verità vi renderà liberi. Ils ont pris Pierre, Hanno preso Pietro, ils l'ont mis en prison. l'hanno messo in prigione. Un chrétien, Un cristiano, écoutez, ascoltate, quand un chrétien est envoûté, quando un cristiano è incantato, le monde des ténèbres il mondo delle se tenebre rassure si rassicura que tu ne vas pas les échapper. che tu non gli scapperai. Quand Jésus Quando Gesù a été mis dans les tombeaux, è stato messo nel sepolcro, ils ont envoyé des soldats pour garder les tombeaux. hanno mandato i soldati per sorvegliare il sepolcro. Ils ont mis Pierre en prison. Hanno messo Pietro in prigione, Un homme qui est sans défense. un uomo senza difesa. La Bible dit, on l'a ligoté avec des chaînes. La Bibbia dice l'hanno legato con delle catene, On l'a mis dans la prison. l'hanno messo in prigione. Devant la prison, Davanti alla prigione on a mis 2 gardiens. hanno messo 2 guardiani. À part les gardiens, A parte i guardiani, on a mis une escouade, c'est-à-dire comme 8 à 10 militaires. hanno messo anche 8 o 10 soldati. À part les 8 ou 10 militaires, A parte questi 10 militari, il y avait 3 portes à la prison. c'erano 3 porte in prigione. La prison, la première porte c'était la porte normale, la deuxième une porte normale, la troisième la porte de fer. La prima e la seconda erano normali, la terza era una porta di ferro. C'est ça le monde spirituel. Questo è il mondo spirituale. Alors là, ce n'est plus la prison. Lì non è più la prigione, C'est ce qu'on appelle une forteresse. è quello che si chiama una forterezza. Un chrétien, Un on cristiano, ne le met pas. Quand le ténèbre te. Bah, on ne te met pas en prison. Bah, tu es une forteresse. Pour que tu ne te jettes pas. quando il mondo delle tenebre ti prende, non ti mettono in prigione, ti mettono in una forterezza. Quand on bouffe un chrétien dans le monde des ténèbres, Quando vieni mangiato nel mondo delle le tenebre, sorcier là, il monte des grades directement. e questi stregoni diventano alto di grado, Et c'est la grande fête. è una grande festa. Pourquoi? Perché? Parce que ta bouche là, tu es là, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Il dit, ah, lui il dit au nom de Jésus. Maintenant qu'on l'a, il dit encore, comme on a dit à Jésus sur la croix. Come hanno detto a Gesù sulla croce. Délivre-toi et délivre-nous, non? Toi, tu criais là-bas au nom de ton Père, ton Père. Maintenant, tu es Tu ici. gridavi lì mio padre, mio padre. Adesso liberati e libera anche noi. Pierre Pietro était envoûté. era incantato. On l'a mis les chaînes. L'hanno messo le La catene. Bible dit, La- il dormait. La Bibbia dice dormiva. Donc, on a mis des soldats même dans la cellule. Hanno messo anche i soldati anche nella cella. C'est lui qui garde ta vie dans le spirituel est à côté de toi. Colui che tiene la tua vita nello spirituale è vicino a te. Ah, le monde spirituel. C'est lui qui te surveille Colui che ti sorveglia est à côté de toi. è vicino a te, accanto a te. Pierre, Pietro il dormait. dormiva. Il y avait la garde ici.
C'era una guardia qui, l'esprit de contrôle. lo spirito di controllo. Il y avait encore la garde ici, C'era anche la guardia lì, l'esprit de vision pour regarder toujours. lo spirito di visione per guardare sempre. Ceux qui sont dedans, ils donnent l'information dehors. Quelli che sono dentro danno l'informazione fuori. Allô, allô, comment il va? Il dort. Come sta? Dorme. Allô, allô, il dort? Oui, il dort. Dorme? Sì, dorme. C'est l'envoûtement. È l'incantesimo. Quand tu veux commencer à prier, Quando tu cominci a allez, pregare, dors. dorme. Allez, dors. Ale, dormi. Tu es en prison. Perché sei in Tu prigione. n'arrives pas à prier. Tu es Non en prison. riesci a pregare, sei in prigione. Regarde, Guarda, quand tu te décides à prier, quando tu decidi di la première pregare, des choses qui arrive, la prima cosa che arriva, cominci a sbadigliare. quand tu regardes la télé, il n'y a pas ça. Quando tu guardi la tele non c'è Comment questo. est-ce que quand tu veux commencer à prier, il y a c'est le sommeil qui arrive? Ma perché quando vuoi pregare il sonno arriva? Donc l'esprit qui nous attaque le plus, Lo spirito che ci attacca di più c'est le sommeil spirituel. è il sonno spirituale. Pierre, Pietro, un homme puissant, un uomo potente, qui a marché sur les eaux ha camminato sulle en acque prison, in prigione, il a commencé à dormir. ha iniziato a dormire. Avec les chaînes, Con le catene il dormait. dormiva. Je vous ai dit hier, Io vi ho detto ieri, dans le spirituel, nello spirituale on ne peut pas t'envoyer dans la grande prison sans pour autant que tu sois jugé. non possono mandarti in una prigione prima di essere ancora giudicato. Le jugement des ténèbres, Il giudizio delle c'est tenebre là qu'on va vous accuser. è lì che vi accuseranno. Il a acheté une voiture. Ha comprato una macchina, Il a envoyé l'argent a sa maman. ha mandato i soldi a sua madre. On va voir. Vedremo. C'est ça le jugement des ténèbres. Questo è il giudizio delle tenebre. Alors, quand on te juge dans les ténèbres, Quando sei giudicato nelle tenebre, on prononce un verdict. pronunciano un verdetto. Il ne réussira pas. Non ce la farà mai. Même quand il est en Suisse là, Anche se si trova in Svizzera, il se marie, bon, on va voir. anche se si sposa, Il vediamo. a trouvé du travail. Ha trovato il lavoro, Il a payé la maison à sa maman. ha comprato casa a sua On doit madre. le chasser de ce travail là. Devono mandarlo via da quel Écoutez-moi lavoro. très bien. Ascoltatemi bene. Le monde a été créé par la parole. Il mondo è stato creato dalla La parola. malédiction La maledizione c'est fait aussi par la si parole. fa anche dalla parola. Toute parole Ogni parola prononcée sur ta vie, pronunciata sulla tua le vita, jour il giorno ou la nuit, o la que notte, tu sois là che tu sia ou que tu lì, ne sois pas là, che tu non sia a lì, dell'effet. questo ha effetto. Ça, c'est un but que je vais de marquer. Questo Il è diable, un, il è- est è un fatigué. gol che ho Comment tu lui as dit appena des choses fatto. comme ça? Perché dici Écoutez-moi delle très cose bien. così? Sono arrabbiato. Élève ta main. Alza la tua mano. Dis avec moi, merci Jésus. Di con me, grazie Come on, plus Gesù. fort, dis merci Jésus. Grazie Gesù. Jean-Baptiste, Giovanni Battista, quand Jésus est venu, quando Gesù è venuto, on a demandé à Jésus, hanno chiesto a Gesù, donne le témoignage dalla testimonianza de Jean-Baptiste. di Giovanni Battista. Dis Jean-Baptiste, Giovanni Battista c'est Élie. e Elia C'est la même personne. è la stessa persona, Le même esprit. lo stesso spirito. Or, Élie, Elia il y avait 800 ans. c'era 800 Dis anni, avec moi 800 ans. di come 800 Dis anni. avec moi 800 ans. 800 anni. Donc 800 ans, 800 c'est anni 8 générations. sono 8 generazioni. Ta mère, Tua madre, ton grand-père, il tuo nonno, la mère de ton grand-père, la madre del tuo nonno, la mère de ton grand-père. la madre della tua 8 nonna. générations. 8 Donc generazioni. si je te disais 8 générations, tu ne connais même pas. Se io ti dico 8 generazioni non sai neanche. 8 générations, 8 il generazioni. y avait une femme C'era una donna, qu'on appelait Jézabel. è chiamata Jezabel. Jézabel Jezabel avait poursuivi Élie aveva inseguito Elia et il avait dit, e aveva detto, le jour que je t'aurai, il giorno che ti avrò, je te couperai la tête. io ti taglierò la testa. C'était le verdict È stato il qui avait verdetto été che prononcé. è stato pronunciato. Mais comme toute parole Come ogni parola qu'on prononce che si pronuncia sur ta vie sulla tua vita est suspendue, è sospesa. il y a des paroles Sono qui parole prennent effet après un jour, che prendono effetto dopo un giorno, d'autres après 2 ans, altri 2 anni, d'autres après 5 ans, altri dopo 5 d'autres anni, après 20 ans. altri dopo 20 Mais anni. cette parole-là Ma quella a parola pris effet ha preso effetto après 800 années. dopo 800 anni. Quand Jésus a dit, Quando Gesù ha detto Élie, Elia c'est Jean-Baptiste, e Giovanni la Battista parole s'est élevée. e la parola si è Elle a commencé lanciata, à chercher ha Jean-Baptiste. cominciato a cercare Giovanni Battista. À la fête, Alla festa une femme était en train de danser. una donna stava ballando. Et le roi Il re avait bu. aveva bevuto Le démon entre sur la femme. e il demone entra nella donna. Le démon rentre sur le roi aussi. Il demone entra anche nel re. Il dit, mais tu danses bien. Ma tu balli bene. La danse Il est un ballo instrument puissant de séduction.
è un elemento Vous potente là, di vous mettez vos seduzione. petits-enfants. Oh, dans les mariages, c'est comme les majorettes. Les papas ont bu, tes enfants là, ils sont en train de danser. L'homme qui a bu là, toi tu vois un petit enfant, mais lui, il ne voit plus un petit enfant. Il dit, c'est là sa poitrine déjà commence à sortir. Attendez. Quand on sort, Anche nei matrimoni, quando très i Touche bambini quelqu'un, dis-lui, accompagnano fais i très matrimoni, attention. gli Dis à quelqu'un, sposi, fais très attention. Fais très attention. di a qualcuno fai attenzione. Quand elle a commencé à danser, Quando hai iniziato a sa mère lui a ballare, dit, va danser devant le roi. la madre ha detto vai a ballare davanti al re. Elle a dansé. Ha cominciato a La Bible ballare. dit, elle s'est déhanchée. La Bibbia dice che ha mosso veramente le Elle a tourné. anche. Le roi. Le roi. Il re ha guardato. Le roi a dit. Il re ha detto. Écoutez ce que le roi a dit. Ascoltate cosa ha detto il re. Demande-moi tout ce que tu veux et je te le donnerai. Ha detto chiedimi tutto quello che vuoi e io te li darò. Sa mère est venue. La madre è venuta. La tête de Jean-Baptiste. La testa di Giovanni Battista. Qu'est-ce que la tête de Jean-Baptiste avait à voir avec la fête? Cosa c'entrava la testa di Giovanni Battista con la festa? C'était seulement Era soltanto la réclamation. la reclamazione. Il y a des gens. Ci sono Il y a persone, deux esprits ci sono due spiriti qui sont puissants dans le monde. che sono potenti nel La mondo. réclamation La reclamazione et la condamnation. e la condannazione. Il marche La de condanna. Camminano di pari passo. Il y a des gens. Ci sono persone, Leur vie ne marche pas. la loro vita non va Parce bene qu'ils ont seulement été condamnés dans les ténèbres. perché sono stati Il y a condannati des nelle paroles qui ont été tenebre. prononcées. Ci sono parole che sono state pronunciate, Même pas sur toi, neanche su di te, mais sur ta famille. sulla tua Tu famiglia. as le sang de ta famille. Tu hai il sangue della tua famiglia. Pierre dormait Pietro dormiva entre deux soldats. tra i due À soldati. la porte, Alla il y porta avait deux soldats. c'erano ancora due Il y soldati. avait encore quelques soldats dehors. C'erano ancora altri fuori. Ils se rassuraient qu'ils dormaient. Si assicuravano che dormiva. Le monde des ténèbres se rassure que tu dois être tout le temps dans la distraction. Il mondo Tout delle le temps dans la tenebre si distraction. assicura Ta che maison tu doit devi être dans la essere nella distraction. distrazione. Tes enfants doivent être dans la I distraction. figli, la tua Ta foi casa. doit être dans la distraction. Tutti nella distrazione. Lève ta main droite. Alza la tua mano destra. Mets-toi debout. Alzati. Nous prêchons nous tous ensemble avec des déclarations. Predichiamo tutti insieme con Rapidement, delle mettete debout. predicazioni. Dis Seigneur Jésus, Signor Gesù, ce soir, stasera, par ta parole, dalla je tua prends la parola, décision prendo la de decisione chasser di la mandare distrazione, via la la distrazione, confusion la confusione de ma vie, nella mia de vita, ma maison, nella mia casa, de ma famille. nella mia Au famiglia. nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Assieds-toi. Siediti. Le premier démon vient de tomber. Il primo demone viene di cadere. Écoute-moi très bien. Ascoltami bene. On a mis les soldats. Hanno messo i soldati. Pierre dormait. Pietro dormiva. Comme un homme puissant Come un uomo potente peut dormir. può dormire. C'est-à-dire être dans la distraction. Cioè, questo vuol dire essere nella C'est distrazione. comme toi. È come te. Tu es dans la distraction. Sei nella distrazione. L'église. La Chiesa. Le démon qui attaque l'église. I demoni che attaccano la Chiesa. Cette église. Questa Chiesa C'est la distraction. è la distrazione. Des gens qui se parlent pas. Gente che non si parlano, Des gens qui amènent les problèmes de dehors. gente che portano i problemi di fuori Vous amenez ça dans l'église. e lo portano in Chiesa. L'église doit traiter cela. E la Chiesa deve trattare questo. Ça, c'est l'œuvre de la sorcellerie. Questo è l'opera della stregoneria. Tant que vous n'allez pas vous élever, Fin tanto che voi non vi vous allez alzate, tourner. voi Tournez. continuate a girare, Tournez. a girare, Tournez. a girare. Élève ta main droite. Alza la tua mano. Dis avec moi, au nom de Jésus. Dico me nel nome di Gesù. Ce soir, Stasera nous décidons noi decidiamo que l'esprit de distraction lo spirito di distrazione quitte notre église. lascia la nostra Au Chiesa nom de nel Jésus. nome di Gesù. Au nom puissant de Jésus. Nel Répète avec moi. nome potente di Gesù. Que la confusion Che la confusione sorte de cette église. esce da questa Au nom Chiesa de Jésus. nel nome di Gesù. Nous brisons Noi les spezziamo œuvres le de opere la sorcellerie. stregoneria Au nom de nel Jésus. nome di Gesù. La distraction. La distrazione, La distraction la distrazione nous a quittés maintenant. ci ha lasciato adesso. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Pierre était en train de dormir. Pietro dormiva, Il a dormi. ha dormito. Mais Pierre, Ma Pietro Pierre était sauvé era salvato par l'église. dalla Chiesa. La Bible dit, La Bibbia dice, l'église, la Chiesa l'église ne cessait, non smetteva, n'arrêtez pas, non smetteva, continuez continuava à prier. a pregare. L'église, La Chiesa, comment s'appelle notre église ici encore? End Time Ministry. End Time Ministry.
Vous êtes appelés. Siete chiamati. Le Seigneur m'a seulement utilisé Il Signore mi ha soltanto usato à allumer le feu. per accendere il fuoco. Mais Dieu a dit Ma Dio ha detto, que les chandeliers. il candelabro. Est-ce que je peux ouvrir? Je vais vous donner une révélation ici. Voglio aprire per darvi una rivelazione. Cet chandelier, Questo candelabro c'est significatif. è significativo. Est-ce que vous voyez les lumières? Vedete la Tout le luce? monde voit la lumière. Tutti vedono la luce? Maintenant, dans les temps anciens, c'était des lumières. C'était une lumière pas électrique comme ça, mais c'était des lumières à huile. Nei tempi antichi era con la luce con l'olio. La lumière est exposée. La luce è esposta. Mais ici, Lì in basso, c'est ce qu'on appelle la tige principale. questo viene chiamato la stecca principale. Et cette tige Questa stecca qua devait descendre doveva scendere jusqu'à l'huile. fino all'olio. Les gens voyaient la lumière, La gente vedeva la luce, mais les gens ne voyaient pas ce qu'il y avait dans la tige. non vedeva quello che c'era dentro quella stecca. Dans la tige, il y avait une mèche Nella stecca c'era una meccia qui prenait l'huile che prendeva en l'olio. bas pour amener ici. Filo, sì. La mèche, Il filo c'est le Saint-Esprit. è lo Spirito Santo. Mais la recommandation de Dieu Ma la raccomandazione di Dio était que la lumière ne s'éteigne point. era che la luce non doveva Le spegnersi. feu qu'on a allumé ici, Il fuoco che abbiamo acceso qui, quelqu'un dit, ça va plus s'éteindre, ça va plus s'éteindre. tocca a qualcuno, gli dice che non si spegnerà. Dis-lui, ça Non va si- plus s'éteindre. Digli che non si spegnerà. Si tu dis pas, je suis Si- sous l'onction, hein. Sono Si tu dis sull'unzione, pas ce se que tu tu non veux lo que ça dici, s'éteigne, dis à vuol quelqu'un, dire ça che va vuoi plus che si s'éteindre, ça va plus spegne. s'éteindre. Dillo a qualcuno che non si spenga. Dans ta vie, Nella tua vita le feu ne doit pas s'éteindre. il fuoco non deve spegnersi. L'église, La Chiesa priez. pregava, Continuez à prier. continuava a pregare. Quand Pierre dormait, Quando Pietro dormiva, l'église priait. la Chiesa pregava. Il priait Dieu Pregavano Dio en faveur de Pierre. in favore di Pietro. C'est ça l'intercession. Questa è l'intercessione. Il priait Dieu Pregavano Dio en faveur de Pierre. in favore di Pietro. Vous devez vous élever. Dovete alzarvi, Priez Dieu pregare Dio pour les âmes perdues de cette ville. Comment ça s'appelle la ville? De Tessin. per L'intercession, bisogna pregare per l'intercession, ce n'est pas nos problèmes. Nous ne prions pas pour nos problèmes. Vous priez pour les âmes égarées. l'intercessione Dieu non è per i ramène nostri les problemi, gens qui sont égarés è ici. per le persone che sono sparse, le anime che vagano così, devono portarli qua. Ils ont commencé à prier. Hanno cominciato a pregare, Ils priaient. pregavano, Ils insistaient. insistevano, Ils insistaient. insistevano. La Bible dit, La Bibbia dice, Pierre dormait. Pietro dormiva, La prière la preghiera est montée au ciel. è salito nel cielo, C'est monté dans les oreilles de Dieu. è andato nelle orecchie di Dio. La prière, elle est puissante. La preghiera è potente. Est-ce que tu entends? Hai sentito? Écoutez, Ascolta. quand on va prier ici aujourd'hui, Quando pregheremo qua parce que le oggi, ciel est favorable à ce qu'on fait aujourd'hui, perché il cielo è favorevole a quello che je facciamo vous dis oggi, quelque chose va se passer. vi dico che qualcosa succederà. Pourquoi tu n'as pas dit Amen? Ma perché non hai detto amen? C'est que tu ne veux pas alors. Allora non vuoi. J'ai dit quelque chose va se passer. Io dico qualcosa succederà. Moi j'aime des réunions comme ça. hein. Moi A- j'aime des réunions a comme me ça. piacciono Des queste réunions à riunioni défi. così. Moi j'aime des réunions comme ça. Il riunione con le sfide. Ah, moi j'aime des réunions comme A ça. me piacciono queste riunioni Je suis così. allé chez les Pakistanais, ils ont défié mon Dieu. Sono andato dai pakistani, hanno sfidato il mio Dio. J'ai vu des gens. Ho visto la Il a gente, donné sa vie au Seigneur le matin. ha dato la sua Le vita soir, al Signore. La il a parlé en sera langue. ha parlato in lingua. Moi j'aime des réunions comme ça. A me piacciono queste Il y a des riunioni. gens. Ci sono persone, Pour croire, per ils credere, doivent voir. deve vedere. Yeah. Donne-moi un bon amen pour qu'on avance. Dammi un buon amen. Donne-moi un bon così amen. Donne andiamo amen. avanti. Amen, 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 amen. Un buon amen. Alléluia! Amen. L'église La Chiesa était en train de prier. pregava, Il priait. pregava. Et Dieu E Dio a dit à l'ange Michael, ha detto all'angelo Micaele, tu vois, tu dois descendre. vedi, devi scendere. L'ange est descendu. E l'angelo è sceso, Il est entré dans la prison. è entrato in prigione. Je vais dire à quelqu'un, Voglio dire a qualcuno, le jour que Dieu va te délivrer, comme ce soir, il giorno che Dio ti libererà come stasera, ça sera comme un songe. sarà come un sogno. Le jour que ta vie va changer, Il giorno che la tua vita ça cambierà, sera comme un songe. sarà come un sogno. Parce que la Bible dit, Perché la Bibbia le dice, jour que les captifs de Sion étaient
était restauré ou était délivré, c'était comme un songe. La Bibbia dice il giorno che i prigionieri di Sione sono stati liberati era la come vita un che sogno. Quando la vita di una persona C'est come cambia, un songe, è come un sogno. Ma vie a changé comme en un clin d'œil, ça a changé. La mia vita è cambiata in un batter d'occhio, Ce così. soir, Stasera il y aura mutation spirituelle. Acclame. ci sarà mutazione spirituale stasera. Je sens dans mon oreille. Sento nelle mie Continuez à orecchie, acclamer Jésus. continuate a clamare Gesù. J'entends dans mon oreille. Io sento nel mio orecchio. My God, j'entends dans mon Io oreille. sento nel mio orecchio. Mutation, Mutazione. mutation Ci sarà spirituelle. mutazione C'est-à-dire que spirituale. Dieu Vuol dire che il va Dio t'enlever ici. ti prenderà qui Il va te mettre ici. e ti metterà lì. L'ange est venu. L'angelo è venuto, Il a réveillé Pierre. ha svegliato La Pietro. première des choses, La prima cosa c'est de réveiller. è di svegliare. Lève-toi, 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 Alzati, lève-toi, alzati, lève-toi. alzati. Tout ce qu'il faisait, Tutto quello che faceva, les soldats ne voyaient pas. i soldati non vedevano. À la réunion de Belgique, Alla riunione del Belgio, ces deux femmes-là, ces deux personnes-là qui étaient mortes et ressuscitées, ils m'ont dit ceci. quelle due persone che erano morte e poi risuscitate mi hanno detto questo. Le noir, il m'a dit ceci. L'africano mi ha detto questo. Il a dit, Ha detto, prenez l'enfant là qui me distrait pas, pardon. Il m'a dit ceci. ha detto questo. Les hommes de Dieu, Gli uomini di Dio ils ont ce qu'on appelle le passe-partout. hanno quello che si chiama la chiave passepartout. C'est Sì. comme un code. È come un codice. La Bible dit, La Bibbia dice, Jésus a donné à Pierre la clé. Gesù ha dato a Pietro la chiave. Tout celui que tu ouvriras Tutto quello che tu aprirai sur la terre sulla terra sera ouvert dans les cieux. sarà aperto nei cieli. Les hommes de Dieu, Gli uomini di Dio ils ont le code hanno il codice spirituel. spirituale. Quand on prie pour toi, Quando pregano per te, si tu étais lié, se tu eri si legato, tu as la foi, se tu hai la fede, le code entre moi, il codice entra in funzione tu es libéré. e tu sei liberato. Pierre, Pietro, les anges sont venus. l'angelo è venuto, Ils l'ont secoué. l'hanno mosso un po' Ils lui ont dit, e gli hanno detto, mets ta ceinture. metti la tua cintura. Dans Ephésiens 6, Nei Efesini 6, la ceinture, la cintura c'est la vérité. è la verità. Ils lui ont dit, mets tes chaussures. Hanno detto, metti le tue scarpe. Les chaussures, Le scarpe c'est le zèle de l'évangile. è il zelo del Tu Vangelo. dois croire à ce que la parole de Dieu dit. Devi credere in quello che dice la parola di Dio. Et puis ils lui ont dit, E poi dopo gli hanno detto, suis-nous. seguici. Tout ce qu'il faisait, Tutto quello che les faceva, soldats i ne soldati voyaient rien, non vedevano ne niente, comprenaient rien. non capivano nulla. Quand Jésus s'élève, Quando Gesù si les alza, ténèbres le tenebre ne pourra plus jamais agir dans ta vie. non potrà mai più agire nella Quand tua Jésus vita. s'élève, Quando Gesù si ce alza, soir, stasera, je t'annonce io ti annuncio, que Jésus, Gesù, Église Oyo, Église Oyo, Jésus, je t'annonce. io ti annuncio, Écoutez, un homme de Dieu, un uomo di Dio il annonce annuncia ce qui va arriver. quello che succederà. Alors quand tu entends un homme de Dieu dire, Quando tu senti je un uomo di Dio t'annonce, dice, io tu ti dois te annuncio, mettre debout. tu ti devi Tu dis, alzare. papa, give it to me, give it to Allora, me. devi dire, Les Américains disent, give it to me. Man of God, dallo give a it to me, me. dallo a me. Donne-moi ça, donne-moi ce que tu veux dire. Dallo a me, dallo a me. Ce soir, je Stasera, t'annonce io ti annuncio que Jésus che Gesù est élevé è pour innalzato ta vie, per la tua pour vita, ta vie, per la tua pour vita, ta vie. per la tua Jésus vita. Gesù est è élevé innalzato pour ta vie. per la tua vita. Jésus est élevé innalzato pour ta vie. per la tua vita. Ce soir, Stasera c'est fini. basta. Ta misère est finie. La tua Ton miseria è ridicule est finita. fini. Il tuo Tes ridicolo pleurs è sont finito. finis. Le tue C'est le jour du piangere changement. è il tuo giorno. L'ange est arrivé. L'angelo è arrivato. Il a dit à Pierre, suis-moi. Ha detto a Pietro, seguimi. Quand on va commencer à prier, Quando cominceremo a je pregare, te supplie, io ti supplico, suis-moi. seguimi. Est-ce que tu entends? Hai sentito? Suis-moi ce que je vais te dire. Segui quello che ti dirò. Suis-moi. Seguimi. L'ange a dit, L'angelo ha detto, suis-moi. seguimi. Donc fais ce que je te dis de faire. Fai quello che ti dico di fare. Fais ce que je te demande de faire. Fai quello che ti chiedo di fare. Tout ce que Pierre faisait, Tutto quello che Pietro C'était di suivre faceva l'angelo. era di seguire l'angelo. ils sont sortis. Sono usciti. Ils ne regardaient pas. Non guardava niente. Quelle année, combien de temps je suis resté en prison? Quanti anni sono rimasto in prigione? Combien de temps ton problème a duré? Quanti anni il tuo Là, problema c'est pas ton dura? problème. Quello non è il tuo problema. L'ange a dit, suis-moi. L'angelo ha detto seguimi. Suis ce que Jésus dit dans sa parole aujourd'hui. Segui quello che Suis le Gesù Saint-Esprit. sta dicendo Ne comptez nella pas sua les années. parola. Non Ne contare comptez gli pas les anni. jours. Non Ne contare i regardez pas giorni. les circonstances. Non guardare le Suis ce que je circostanze. te dis aujourd'hui. Segui quello che ti dico oggi. Pierre est sorti.
Pietro è uscito, En suivant, seguendo. il a regardé le soldat. Ha guardato i soldati. Oh, ma di fuori qua c'erano tanti soldati così. Il a touché un soldat. Ha toccato un soldato. Le soldat ne sentait rien. E il soldato non sentiva niente. Il a dit, ça marche. Ha detto, funziona. Ça marche. Funziona. Les choses de Dieu. Le cose di Dio marche. funzionano. Ça marche. Funzionano. La parole de Dieu. La parola di Dio Ça marche. funziona. Gesù, il est Seigneur. È Signore. Il ne ment jamais. Non mente Ça mai. marche. Funziona. La délivrance. La liberazione Ça marche. funziona. La résurrection. La resurrezione Ça marche. funziona. Tout ce que Dieu a dit. Tutto quello che Dio La ha detto. Bible dit. La Bibbia dice, Notre Dieu nostro ne Dio ment jamais. non mente mai. Donc ça marche. Quindi Commence à funziona. croire Comincia a que ce credere que nous déclarons, che quello che noi ça dichiariamo marche. funzionerà. Ça marche. Funzionerà. Ça marche. Funzionerà. Ça marche. Acclame pour Jésus. Quand tu acclames pour Jésus, tu Quando acclames tu bien. acclami per Gesù, non hai Acclame non hai- bien, s'il te plaît. acclami, Acclame acclami bene. Ah, tu n'acclames pas. Non stai acclamando. Acclame très bien. Acclami. Sois le premier à acclamer. Devi Et essere il sois le primo. dernier à acclamer. Sei il Ça primo. marche, ça marche. Funziona. Ces choses, ça marche. Queste cose Si ça ne funzionano. marchait pas, si ça marchait pas, Se non on ne funzionavano, prêcherait pas l'évangile. noi non predicheremo il Ça marche. Vangelo. Ça, Funziona. nous avons l'orgueil parce que ça marche. Noi abbiamo l'orgoglio perché funziona. Jésus, Gesù il est Seigneur. è Signore. Pierre est sorti. Pietro è uscito. Ils sont sortis de la première porte. Sono usciti dalla prima porta. Ils sont passés la deuxième porte. Hanno passato la seconda. La troisième porte. La terza, La porte la plus difficile. la porta la più difficile, La porte qui était en fer. la porta che era in ferro, A obéi. ha ubbidito. Dans la vie d'un homme, hein, Nella vita di un uomo, dans la délivrance, nella liberazione, le démon qui nous dérange le plus, il demone che ci disturba di più c'est l'homme fort. è l'uomo forte. Parce que dans la vie de tout homme, Perché nella vita di ogni uomo il y a un homme fort. c'è un uomo forte. Jésus a dit, Gesù ha detto, tu ne peux pas entrer dans la maison de quelqu'un non puoi entrare nella casa di et qualcuno prendre ses biens e prendere i suoi sans beni pour autant lier l'homme fort. senza prima di tutto legare l'uomo forte. Comme tu es là, Come tu sei qua, il y a un homme fort. c'è un uomo C'est lui forte, qui contrôle ta vie. colui che controlla la tua Ça vita. peut être la colère, Può essere la rabbia, ça peut être la sorcellerie. può essere la stregoneria. Cet homme fort-là Quell'uomo ne forte vient jamais seul. non viene mai da solo, Il vient avec des petits démons qui squattent. des squatters. viene sempre con dei piccoli demoni. Quand nous allons commencer le feu ici, Quando inizieremo col fuoco qui, les squatters vont dire Mbadi. quei piccoli demoni cominciano a dire, ah, no, qui c'è il fuoco, io me ne vado. Mais l'homme fort, Ma l'uomo forte il sait ceci. fa questo, C'est lui qui possède le corps. sa che è lui che possiede il Et il y a corpo. beaucoup de corps Ci sono tanti corpi où il y a des hommes forts. dove ci sono gli uomini Si forti. tu me chasses ici, j'irai où? Se tu mi mandi via da qui, dove andrò? C'est pourquoi vous voyez Ecco perché vedete, ces hommes forts-là, quegli uomini quand forti, ils quittent la vie des gens, quando lasciano la vita di ils qualcuno, cherchent des enfants. cercano dei bambini. Dans la vie des enfants. Nella vita dei Je bambini. ne parle pas d'ici. Ici, tout est sécurisé. On était ici à la journée, on a sécurisé. Qui è tutto in sicurezza, siamo stati qua durante il giorno qui a C'est pourquoi posto. vous voyez beaucoup de petits enfants, ils ont des problèmes. Ecco perché vedete ci sono piccoli bambini che hanno problemi. C'est l'homme fort È l'uomo forte qui reste. che rimane. Mais quand il y a le feu, Quando c'è il fuoco, il cherche d'abord à négocier. cerca prima di tutto di trattare. Quand il n'arrive pas, Quando non ce la fa, c'est lui-là qui dit, bon, je pars, maintenant je pars. è lui che dopo dice io me ne vado. Je pars. Me ne vado, Ah, je pars. me ne vado, Je pars. me ne vado. Ah, c'est fini, je pars. Basta, me ne vado. C'est ça l'homme fort. Questo è l'uomo forte. Ce soir, Stasera nous voulons prier. noi vogliamo pregare. Comme l'église. Come la Chiesa. Vous savez l'église qui a prié pour Pierre. Sapete la Chiesa che ha pregato C'est ce que nous Pietro? voulons faire. È quello che vogliamo Nous fare. voulons prier. Vogliamo pregare. Écoute-moi. Ascoltami. Si tu sens que tu ne vas pas prier Se tu senti che non pregherai ou tu vas nous distraire, o sarai qui per tu distrarci, mets ton offrande. metti la tua Moi, offerta. je pars demain, on se dit au revoir. Io parto domani, Tu ci n'as pas- diciamo tu n'as arrivederci. pas péché. Non hai peccato. Mais si tu sais Ma se tu sai que j'ai un problème, che ho un problema que je veux ce soir e voglio stasera sortir de la prison, uscire dalla prigione, je vais prier. voglio pregare, Je vais suivre ce que cet homme dit. voglio seguire quello che crois dice alla questo parola che uomo. dice. Io credo alla parola che Tu dice, te mets debout. tu ti alzi. Acclame Jésus. Acclama Gesù. Acclame Jésus. Acclama Gesù. Acclame Jésus. Non, tu n'acclames pas. Acclame Jésus. No, non stai acclamando. Continue à acclamer Jésus. Continuate a acclamare Gesù. Écoutez,
Ascoltate, Nous sommes venus faire quoi? cosa che siamo venuti a fare qua? Nous sommes venus faire quoi? Cosa siamo venuti a Je fare? t'entends pas. Nous sommes Non venus ti- faire quoi? Cosa siamo venuti a fare? Nous sommes venus faire quoi? Cosa siamo venuti a fare qua? Quand Pierre était en prison, l'église faisait quoi? Quando Pietro era in prigione, cosa faceva la Chiesa? Écoutez, Ascoltate, il y a prière c'è preghiera et il y a prière. e preghiera. Dans ta vie, Nella tua vita peut-être tu n'as jamais prié. può darsi non hai mai C'est pregato, aujourd'hui que tu vas prier. è oggi che devi Je pregare. répète, Io ripeto, si tu sens se tu que senti tu vas te distraire, ci parce que les distraerai, choses de Dieu n'appartiennent pas à tout le monde, ce sont les choses des enfants de Dieu. le cose di Dio non appartengono a tutti, sono cose dei figli di Dio.